Des mots remplis de douleur, de colère et de vérité. Cette chanson est inspirée du texte de Mohamed Rescallah et du commentaire de Noura Hachem. Dans nos quartiers, il y a des sirènes qu'on finit par reconnaître avant même de les entendre arriver. Il y a des mères qui ne dorment plus vraiment, des enfants qui apprennent trop tôt ce que veut dire le mot violence et des familles qui attendent un retour qui parfois n'arrive jamais. Cette chanson n'est pas faite pour glorifier les armes, ni ceux qui sèment la peur, elle est là pour les innocents. Pour ceux qui se sont retrouvés au mauvais endroit, au mauvais moment, pour toutes ces vies brisées dans les quartiers de France. Et ce soir, j'ai une pensée particulière pour les Moulins à Nice, le quartier où je suis né. Un quartier rempli de cœur, de solidarité, de souvenirs, mais marqué par trop de drames, trop de larmes et trop de silence. À toutes les victimes innocentes, on ne vous oubliera jamais. À tous les quartiers qu'on regarde de loin, ceux qu'on résume à des chiffres, à des sirènes, à des reportages de 2 minutes. Mais derrière les fenêtres, il y a des familles qui essaient simplement de tenir debout. Les murs gardent encore l'écho des rafales. Le béton boit les larmes sous les lampadaires sales. Des bouquets sur des grilles, des prénoms dans le vent et des mômes qui grandissent trop vite maintenant. On connaît les nuits rouges sous les gyrophares, les regards des anciens silencieux dans le noir, les mères qui attendent un message rassurant et les pères qui vieillissent beaucoup trop rapidement. On apprend à sourire même quand tout vacille, à cacher ses blessures au milieu de la ville, parce qu'ici survivre devient parfois un métier, continuer d'avancer une forme de fierté. Pourtant, chaque matin les volets se rouvrent encore, les voisins se saluent dehors, les enfants redescendent jouer, comme si la vie refusait de tomber. Dans tous les quartiers de France, entre douleur et espérance, les cœurs battent encore plus fort que les sirènes et les coups du sort. On porte nos morts dans la mémoire, mais on refuse de devenir leur histoire. Même quand la nuit semble trop noire, on cherche encore la lumière quelque part. Certains regardent ça de loin derrière leurs écrans, un encore lancé distraitement entre deux instants, comme si la peine devenait une habitude, comme si les drames perdaient leur humanité brute. Mais ici, chaque prénom laisse un vide immense, chaque départ arrache un morceau d'existence. Et malgré la fatigue qui s'accroche au regard, des gens continuent d'aimer leur quartier chaque soir. Parce qu'un quartier ce n'est pas qu'un décor, ce n'est pas qu'un chiffre dans un rapport. C'est des odeurs après la pluie, des souvenirs d'enfance qui te suivent toute la vie. Alors les mères serrent les dents, les grands frères jouent les géants, et les enfants posent des questions que personne ne sait expliquer vraiment. Dans tous les quartiers de France, entre douleur et espérance, les cœurs battent encore plus fort que les sirènes et les coups du sort. On porte nos morts dans la mémoire, mais on refuse de devenir leur histoire. Même quand la nuit semble trop noire, on cherche encore la lumière quelque part. Non. On ne veut ni glorifier la violence, ni transformer nos rues en légendes noires. On veut juste vivre normalement, rentrer le soir, voir nos proches vieillir et entendre autre chose que les sirènes dans la nuit. Et si parfois la fatigue nous fait parler avec colère, c'est parce qu'on aime encore ces terres, parce qu'au milieu du béton et des blessures, il reste des gens qui se battent pour un futur. Dans tous les quartiers de France, s'il reste encore de l'espérance, même quand les larmes tombent dehors, la vie s'accroche encore et encore. aux absents, aux blessés, Aux familles qui essaient d'avancer, et à ceux qui refusent de laisser la haine décider de ce que deviendront nos quartiers demain. Pour toutes les villes, tous les quartiers, toutes les familles et tous ceux qui continuent d'espérer, malgré tout.